Anggo masalah lungunna malungkit do hami tu huta. Naeng do digion nami bona pasogit. Pajumpang dohot angka keluarga. Alai boha ma bahenon. Angka sibahenon dope na so adong. Ndang na so niulahon, niulahon do. Ai olo kadang na sinari, nisare saonari habis botari. Ndang ala ni tois nami, lilik pe hami ndang mulak, ala na so adong dope sibahenon nami. Ndang boi pang patudosonmuna hami dohot angka na asing na angka sia i, na deba i adong do na dilian be angka pendidikanna, eh? Dilian relasi na bagak. Pajumpang dohot angka keluarga na angka sia di pangarantoan. Dilian muse modalna. Molo songon hami on do puang, mandadat-dadat di pangarantoan on do. Ai olo kadang mangolu pe iba sabotulna ala di basa-basa ni Tuhan i nama. Jadi ndang ala na lupa hami, ala memang na so adong dope. Alai tangiangkon hamu ma mungkin. Sapa tau tu ari-ari na naeng ro mungkin tahun depan, sai adong rejeki nami mulak do hami mandulo huta.